Kita ini magate. Kiguma kiza n'ahantu yaramashitarishe kiguma kiza ari magaterobe. Iki ni ikintu kimeze gute? Ikintu giteye ubwoba kiguma kiza njyanye gusa gato gica kiza kikaza kumufata. Ntakiri mu mva, yarazutse, ni muzima. Mfise Imana, mfise umuzigamyi, mpande zose nk'igice n'urukundo. Ndakomeje, sinkisubira inyuma, ko Yesu yanesheje, nanje nzonesha. Yaraciye inzira, ubu ndashikira, mpagaze mu ntsinzi yiwe. Umeze neza, nanjye meze neza cyane. Nk'uko mumaze iminsi munyandikiraho: "Mama Laho, turakumbuye prank, turakumbuye iki n'iki." Rero ibana uyu munsi nje ngaha neza, okay, kumbe ndamutere prank. Turi kuwa umunsi ni kuwa kangahe? Okay, turi jeudi, menga turi mu gatuturu nka saa 11 n'iminota nka 40 gutyo z'agatozi buca, niho tukigera i Kigali. Twahashitse mu masaha 10 zirenga gato. Hama shera amaze iminsi arushe cane kuko yarakoze cane kugira ngo dushobore kuronka ibikorwa vyinshi dusiga dukoze, kugira ngo ntituzobure ivyo tubaha mwebwe abakunzi bacu muri série Urugo n'iki n'iki. Kandi kubera gutegura n'urugendo yaramaze iminsi aruha cane. Rero twashitse, hewe yitereye mu mazi, yaca ashika aryama arasinzira. Jewe mvuye muri douche nsanga yasinziriye. Noneho nico gituma naciye ntegura rero aga prank ngo ndamutere prank. Muraza kubona uko bigenda. Nkuko nababwiye, iyi ni chambre twari twarayemo. Turi muri aho turi, ndavuge dushikiye muri apartment iri hano i Kigali, hano muri douche, hano muri chambre iwacu. Baracasinziriye, aca yimana. Yesu we. Okay, sinari kugenda ntaberetse. Hano urabona ko nyine hakiri mu gihe nkuko nababwiye, ariko bugombe buce, bugombe habe mu gatondo. Turi mu gaturuturu, aya bariko bankurikirana ari mu gaturuturu nabo. Muvyuke kwanza mushime Imana, dushime Imana ko yatugiriye amahoro. Uwiteka Mana nkuru, turagushimiye ku munsi mwiza wongeye kuduha ngo tuwuboneremo kugira neza kwawe, tuwuboneremo Data ineza n'imbabazi zawe. Turagushimiye ko waturinze mu rugendo rwose, turagushimiye ko warinze imiryango yacu, turagushimiye ko warinze ibihugu byacu. Mu izina rya Yesu Kristo turakweretse uyu munsi, Data, ubane nacu, uduhe kugaragaza ubugombe bwawe buri muri twebwe. Mu izina rya Yesu Kristo, kuko wemeye ko tuba umuco, Data, n'uyu munsi bigaragare kuri Imana kandi uri kumwe nacu mu byo dukora byose. Turaguhamagaye, ntaba ari twebwe, ariko izina ryawe rihabwe icubahiro. Ndasengeye buri wese adukurikirana, ndasengeye abari mu bibazo bitandukanye, ndasengeye igihugu cacu. Mu izina rya Yesu Kristo, reka abantu bose babone impore mu byabo no mu babo. Mana, uyu munsi dutanguye bimenyekane kuri Imana, bimenyekane kuri Imana mu burere bwose. Mu izina rya Yesu Kristo, amen. Sinzi, amasengesho nyine make, urumva nyine mugabo kwa kugira nyine dufashanye mu gatondo. Ni vyiza ko umuntu asenga. Ndabuze n'ukuntu mbwira imyozo y'inyuma, napanitse, nanka yuko ava yumva. Nanka yuko ava yumva ntaraheza kubwira, napanitse. Rero twaje i Kigali, hariho aba bavuga abavandimwe, hariho abandi basanzwe bakora ibintu vy'amafilme ino, murabazi, Freddy and Janet, ni couple mukunda cyane. Murabizi yuko vendredi bafise bazotanga ama certificat ku banyeshuri bashika hafi 200 bamaze igihe biga ukuntu bashobora gutunganya amafilme mu buryo bwa acting n'ibindi. Hama ikindi naco, hakazoba gutanga ama award, menga navyo birimwo. Hakazobaho kandi no kwerekana filime yabo yitwa Bad Choice, Bad Choice, amahitamwo mabi, igice ca kabiri. Igice ca mbere mwarakibonye. Rero twitavye ubutumire bwabo, nico kintu ca mbere tuzobanza gukorera ino mu Rwanda. Emwe murabona ko ari heza kweri, ni heza n'ahantu twashikiye hameze neza, hari akayaga kameze fresh nyene. Iyo uriko urabona ibintu nk'ibi, uca ubona ubwiza bw'Imana nyene. Ego, umva, nibo twaje gushigikira. Kwanza twitavye ubutumire bwabo, tunahamagarira abakunzi bacu, abakunzi ba sinema ndundi, abakunzi ba Solution Couple, kuzoza muri benshi. Bizobera kuri, bahita gute, Canal Olympia, hariya nyene muca muhabona Canal Olympia iri irebera. Turaza kubashirirako akafishe mukabone. Hama muzoze muri benshi. Ni amafaranga 10,000 gusa kwinjira, ni amafaranga 10,000. Rero abakunzi ba Fanny Lavine, abakunzi ba Solution Couple, muzoze, muzoze tunaramukanye. Yego, ariko tuzohakorera n'ibindi bikorwa bitandukanye, kuko turahafise iminsi atari myinshi cane kandi atari na mike. Ya, ndababwira ati jambo sana abari Kigali, ndabaramukije, abari mu bihugu bitandukanye, ndabaramukije cane. Nishinze mvuga ndibagira ica natanguriyeko, ngo mbe ngirire prank chéri wanje. Nkuko nababariye, twaje arushe cane, amaze iminsi ariko arakora gose gose gose, ataruhuka, amaze iminsi ataryama, vyatumye rero aruha. Kandi kubera ko twaje n'umuduga, kuko twaje turi abantu benshi, timu y'abantu benshi, urumva kuca bamwe bikuramwo ngo bagende n'indege, abandi bagiye n'imodoka, uca umenga ni ubwishime. Kandi n'ikindi naco, n'imodoka ino tuba tuyikeneye kubera kwideplasa n'iki n'iki, usanga bitaba vyoroshe uri mu rugo, uri mu gihugu utari muhira, uri mu kindi gihugu. Turavuga tuti sawa nyene, naho ndushe nyene, murabizi ko nyene hari ukuntu ndemerewemwo, mugabo navuze uti reka tuze pole pole, ndazi kumwe n'Imana turashika kandi dushika amahoro. Nico gituma twavuye i Bujumbura kare, hama ariko twageze gushika i Kigali hano hantu turi saa 10 z'agatondo zibura, kuko twaje bukebuke, duhagarara, twongera turuhuka pole pole, kugira ngo ntibaruhishe umuvyeyi kamere, muca muvyumva. Okay, bakunzi ba Solution Couple, bakunzi ba prank, twagiye ngombe ndamutere prank, kandi iyo ndamutera namwe sindabibabwira. Rero ibi oya, muraza kubibona. Nuko rero ndabifurije umunsi mwiza, ndabifurije umugisha mu byanyu no mu banyu, mubone ikiganza c'Imana, mubone Imana ibagirira neza, Imana ibiteho muri vyose na hose. Turi kumwe. Prank kwenda mbere, urumva nari naranditse ama prank menshi, nari narabitse ama prank menshi nzomugirira yo muri chambre, ariko murabizi nyene Imana iravuga ngo uburiri ntumbaze bw'abubakanye bwubahwe abantu bose. Sinoca mfata nkore prank yo muri chambre iwacu ngo tuherekane ku makamera, naho turi aba acteur, ni umu acteur nkaba umu actrice, ariko hariho ama limite tugira, sinshobora kwerekana icumba turaramwo. Muravyumva nyene ko ari ico kugira. Ariko ubu rero ko tuje kumara iminsi ahantu atari muhira, tuzoba turi mu gitanda nyene turengana nyene, ngiye kuhakora ama prank n'ayandi. Twagiye rero, nagumye mvuga nawe ndabakumbuye we. Hello Rwanda, hello, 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 hello. Mwavyumvise, vendredi saa 10 duhurire kuri Canal Olympia, dushigikire Fleury and Janet mu ntuze zabo bazogira kwerekana filime yabo igice ca kabiri, be no kuha ama certificat abanyeshuri barenga 190 na bari bashoboye gukurikirana ivyigwa vya filime muri Bahafrika. Rero muze kumane nacu, abakunzi bacu, muze niho tuzoba turi, vyoba biryoshe. Turashaka kubabona, namwe murashaka kutubona, mwama mubitubwira. Muzoze rero tubashigikiye kandi mwumve ko ari abo gushigikirwa. God bless you. Twagiye rero. Telefone kanje kava kameneka, mwana wanje. Yoo, norira ngo kandi hano mwagumye mumpenda ngo ngire prank. Seigneur Jésus. Iyo murabibona. Mugumane nanje kandi bakareka subscribe kuri Solution Couple umwanya n'uwo muri iyi minsi, prank after prank, prank after prank. Tamubwiye mwiki kaminuza wambaye. Babe. Babe. Kirayo. Noneho uraryama. Mana. None babe, vyuka dusenge. Chéri. Babe. Urumva dusigaye turyama tutanasenze. Ikintu cyose ndabitahura. Kiba kiza. Ni iki chéri? Mbonye ikintu, chéri. Ikintu wandira. Ubonye iki? Ikintu kitari inyuma ya garde-robe. Yabashe neza. Usanga ivyo uriko urarota. Oya. Ivyo uriko urarota. Undi utavyaheye. Ubona aho uzatuka. Wumva ndavuga urasivye uko igihe. Nta na kimwe gihari, izina biboneka atari kimwe gihari, ni ivyo uriko urarota. Gashe kiguma kiza ari inyuma ya garde-robe. Iki ni ikintu kimeze gute? Ikintu giteye ubwoba, kiguma kiza, ngemye gusa gato gica kiza kikaza kumufata. Ntabwo wasengera ni hariya shiri, hariya. Ishuri nta kintu gihari. Je kiguma kiza, sinzera gusa kica kiza. Dusenge, dusenge. Hari ibintu by'amadayimoni. No wowe twahise n'ahantu ntiwigeze unasenga, uhise wiryamisha ngo ni uburuhe gusa. Yesu wanje. Basi bene. Dusenge. Umugabo ibyumba wawe ahandi hantu. Reka dusenge ishiri nzinde. Niba uratinya amadayimoni, ni irya mbere ibintu nk'ivyo nyine Wumva. bigushikira. Ewe nituye amashitani. Turagushima Mana yacu, Mana ubasha, Mana ishobozi, turagushima Mana kuri kumwe natwe, turagushima kandi ko ari wowe waduhaye umunsi mwiza, turagushima ku rugendo rwiza twagize wabanye natwe kuva turi muhira, kuva turi Bujumbura gushika ngaha i Kigali. Seigneur Jésus, uri kumwe natwe, turakunezererewe, turazi ko uri umwami wacu. Yesu Kristo, turakweretse ino nzu, turayikikuje amaraso yawe, turibukanye ikintu icyo ari cyo cyose mu izina rya Yesu cogomba kugira ico kitugize kibi. Turakingiwe, turi mu maboko yawe, kandi turazi ko atacaturwanije kizogira ico kidukoze. Kandi Papa, turakingiwe rwose, abamarayika ibihumbi n'ibihumbi bazitiye kino cumba cacu, turazi ko uri kumwe natwe Papa. Itiro ni ryiza cane, turyama neza kandi tuzovyuka dushima intahe ko wadushikanye amahoro kandi ko twaraye amahoro. Ni kubw'izina ry'umwami wacu Yesu Kristo bisenzemwo, amen. Ryama neza rero Pepe, ntishobora kurota ivy'uburofa. Jiro ndarushije kandi urazi ko nzovyuka nkora, reka mbanze ndyame, ejo sinzocererwa. Ngomba tutelefone yawe. Kibuno cari kimeze neza neza, ni ukuri cari kimeze neza. Tugendeye. Tugiye. Tugume muri saro basi, tugende ntubona ko hano hantu hari ikibazo. Kiroshe rwose, reka njyame gato. Tugende shiri, hano hantu hari ikibazo. Reka beji njyame, ugume wicaye gatoya. Nkunishe je, nkunishe ndi umuzamu. Wewe ntiwaryame gato, reka basi njyame mu minota 10 hama. Ngo tugende hano hantu hari ikibazo. Wewe wicaye undabire. Siko ngo tugende ahantu hameze nabi shiri. Ibyo ni igitiro, wowe uguma wicaye gato yama nanjye njyame. Wowe washitse uryama. Shiri, ngo tugende, ntubona ko hano hantu hameze nabi shiri. Sinumviye ko wasenze. Ngo tugende rero. Tugiye. Tugende muri ziriya z'ibishanga. Bafashe iyindi nabafiko iyindi umva ico tugiye. Tugende tugume muri saro. Reka njyame gato. Uriya ngo tugende shiri, ntubona ko hano hantu ariko haramwe ikibazo, je ngomba kuruhuka. Tugende, tugende tugende muri saro. Kurasama, urabona ko hano hantu hameze nabi. Turyame. Mbega ngo turyame ntarakiwe. Reka ni ubwoba. Chérie, ni prank, raba telefone yanje hariya munsi y'akameza. Wabonye rero ubwoko bwawe, wabonye rero ubwoko bwawe. Uravuga bwa gusoma. Nishe uze kureba prank ivuye mu cumba kandi nawe uri gusa mbega wambaye gute? Hasi nambaye. Ivyo ntuzo bipostingi. Uri n'icyo umuntu akubwiye. Oya, ari wari kuraba kuri utayigira nta. Aha ntanumwe. Je niyumviriye kandi. Niyo wiyumviriye ngo Nambaye. ikifashe kiyo. Ifashe iki? Kuri ko ushika ahantu ukaca uza ntiwanasera ntiwanagishika ngo nubure ukaca ushika uryama. Wewe nawe ivy'amafaranga byose ubisubira no kubibaza. Sorry, ngo turyame. Mugabe ubu ushika. Ah, nabwiye ko tujya Oya, kuryama. nakubwiye cyo dusenge mu kuryama. Nawe ngo Nari gusengereje simba senze, ntibora kuba wasenzerewe. Aha. Kila mtu na mtwaro wake. Kugenda muri douche nkashitse ngo wasinziriye. Nta kuntu turyama amatara yuguruye, wari ufise ibintu by'uburofa wategekanije kuhakugira. None se ubona ari ibintu bizima umuntu yoreka gutabwira? Beramutsa abantu, reka kwanza ndaguhemiye. Ramutsa abakunzi ba Solution Couple mwagumye mwishyuza aha prank rero ndayimukorera. Ikibazo yuko igihe abafana bazogukoresha amakosa. Eh? Hari igihe bazogukoresha amakosa. None nk'ubu unye uzana umupira w'imbeho n'ibyawe. Oya, kenda ntamukije. Ndabaramukije mu izina rya Yesu. Nzana umupira w'imbeho nshirije numva imbeho. Reka ndagufunge. Sange rero ndabona ko byakwanze Ibintu si kugira. byiza. Eh, none ko mugume werekana n'ingene njyana. Umunsi umwe uzosanga bagize prank. Sorry, nari nagira prank. Umugabo wawe aryamye ugaca akamenya. Ese nari nduzi ko wambaye. Cyane nambaye gute? Eh.